Sekeda ari batang berita ngalih hari tu. Status Petros nyadi agregator gas Sarawak deka dipadah enda lama agi. Sarawak enggau Mubadala Energy nyungkak kerejasama ngatur minyak enggau gas. Pemain global udah ngelala Sarawak ba pengawa kuasa meruan. Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai semua. Aku Simon Tawil deka begulai kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Status Petroleum Sarawak Berhad, Petros, nyadi agregator gas tunggal di Sarawak deka dipadah enda lama agi. Taja pia Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg enda ngelansa pekara nya enggau silik. Kita akan umumkan pada masa yang terdekat. Okay. Iya bejaku munyi nya maya dirandau sepengudah betuai ke pengawa Petroleum Sarawak Berhad, Petros, betemu enggau Mubadala Energy di Abu Dhabi hari Empat tu tadi. Sebedau tu, Premier Sarawak kala madahka Petroleum Nasional Berhad, Petronas, enggau Petros udah tembu berandauka pengawa nyadung gas di Sarawak. Nangka nya Datuk Petinggi Abang Zohari mega madah, kerejasama strategik Perintah Sarawak enggau Abu Dhabi bekaul pengawa ngatur asil gas di negeri tu deka dikerembaika agi. Ku iya, kerejasama nya deka dipejalaika Petros enggau Mubadala Energy. Dan pembiayaan ini berkisar kepada kolaborasi di antara pihak kita menerusi Petros dengan pihak Mubadala. Pertama dari aspek pengurusan hasil gas yang ada di Sarawak. Kedua, penerokaan baru mungkin di kawasan perairan Sarawak. Ini kita akan kerjasama lah di antara Petros dan juga pihak Petronas. Dan yang ketiga ialah kolaborasi dari aspek aktiviti hiliran gas. Nambah ke jaku iya, Premier Sarawak madah, penemu enggau peneleba ke dikembuan kompeni enggi Perintah Abu Dhabi nya senutuk bendar enggau pengeransing Sarawak ngemansangka industri gas enggau petrokimia. Dan saya harap bahawa dengan adanya perjanjian di antara Mubadala dengan Petros, ia boleh mewujudkan satu industri di mana kita mempunyai hasil bumi daripada utara hingga ke selatan Sarawak, khususnya kawasan yang belum diterokai. Jadi dalam hal ini kita tadi telah berbincang apabila kolaborasi ini sudah muktamad, firm, sudah tentu kita ada mempunyai pejabat liaison kita di Abu Dhabi. Dulu hari nya iya betuai ke pengawa Petros enggau Mubadala Energy berandau ke pelian kuing gas Sarawak sereta berati pengulih Mubadala Energy merenak ke puku di Sarawak. Bela datai maya nya Sapi Premier Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan, Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Dato' Seri Julaihi Narawi, Sekretari Perintah Sarawak Dato' Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki, Sapit Menteri Kuasa enggau Pemeruan Rampa Menua Dato' Doktor Hazland Abang Hipni, Sapit Menteri Pengatur Mengeri Tanah enggau Rampa Menua Dato' Len Talib Salleh, Chairman SEB Dato' Ibrahim Baki, Chairman Petros Tan Sri Dato' Amar Hamid Bugo, Duta Besai Malaysia ke UAE Tengku Dato' Sira Juzaman Tengku Mohamed Arifin sereta bala pegawai-pegawai Perintah Sarawak ke bukai. Delegate Mubadala Energy maya nya betuai Ketuai Pegawai Eksekutif ke mega Direktor Pengatur sida Sheikh Mansur Mohamed Al-Hamid. Premier Sarawak ngujungka program nemuai gawa ngagai Abu Dhabi kemari ba pengawa Sarawak nyain beberapa bengkah sempekat kerejasama diarika Sarawak Energy Berhad SEB, Sarawak Forestry Corporation SFC enggau Abu Dhabi Future Energy Company Masdar, Gentari sereta Mubadala Energy. Agi berita di Abu Dhabi, pengawa Sarawak keterubah iya ngambi bagi ba program pemandang enggau Konferens Petroleum Antarabansa Abu Dhabi. ADIPEC 2024 ngelai pemain global udah nemu pengeransing menua tu ngadu pemansang kuasa baru. Dato' Petinggi Abang Zohari madah tu basa ngagai Sarawak, alai Sarawak dikangau nyadi panel program randau bekaul kuing tuju hidrogen dudi ari. Ya, kita rasa ini pertama kali Sarawak mengikuti apa nama apa yang berlaku di Abu Dhabi ini, satu conference yang amat besar dan saya telah dijemput untuk sama-sama di dalam perbincangan mengenai hidrogen. Ini bermakna pengiktirafan di peringkat global mengenai dengan apa dimainkan oleh Sarawak. Generang ke perkara nya berandau khas begulai enggau UKAS enggau TVS sepengudahnya di panel bak program randau tanggung pengawa Asia nentu dagang hidrogen ba ADIPEC 2024 di Abu Dhabi hari 3 tu tadi. Premier Sarawak mega madah pemain industri besar baka Jepun enggau Korea Selatan diatu bedak Sarawak tau nya dibakih ke engkeman bak pemansang kuasa ulih dikena baru. Tadi disebut mengenai dengan peranan Asia dan saya rasa bahawa rakan kita daripada Jepun dan Korea telah melihat Sarawak sebagai satu rakan kongsi di dalam pembangunan apa nama ni tenaga, khasnya tenaga yang boleh diperbaharui. Dan kalaulah ini berlaku dalam dunia, satu-satunya terbesar dalam dunia lah conference ini, dan saudara anda boleh melihat syarikat-syarikat yang mengambil bahagian dan juga personaliti yang menyumbang kepada perbincangan itu. Saya rasa Sarawak sekarang telah dikenali sebagai satu daripada pemain yang penting dalam pembangunan tenaga seluruh dunia. Kita ngalih ngagai berita bukai. Upis Menteri Pemansang Indo, Nembiak Mian enggau Pengelantang Komuniti Sarawak KPWK merambu dekat numbuh ke Palan Penyuluh Ungkup Raban Nembiak tahun Siti Agi. Menteri Ba Upis Menterinya Dato' Seri Fatimah Abdullah madah penumbuh palan penyulutnya berguna benar ngagai Upis Menteri ia ngemansang serta nyidik pengelandik Nembiak Mian ngambil ke oleh dibaik ngagai rengat ketinggi agi. Bermula dari Sedidik. Sedidik sudah sebenarnya mewujudkan apa yang mereka panggil sebagai Center of Excellence. Ya. Bermula dari situ, tapi kita mahu ia dibuat dalam skala yang besar supaya elemen sustainability itu ada. Ia tidak akan terhenti di peringkat prasekolah. Bila mereka masuk ke sekolah rendah, bakat itu tidak lagi dipupuk dan tidak lagi diperkembangkan sebab peluangnya tak ada. Dan dengan sebab itu, kita kembangkan apa yang ada pada Center of Excellence Sedidik itu kepada Center of Excellence for Young People. Maknanya bukan hanya untuk satu jenis tadika saja, but for all the talents that we see today. Yeah? Oleh kerana kita akan mulakan tahun 2025, kita akan mula secara kecil-kecilan dahulu. Kecil-kecilan dan juga mengenal pasti bakat yang hendak kita perkembangkan dahulu. Ia madah ke perkaranya Mahendra Media sepengguda menjadi ke program pemandang Sarawak Preschool Kids Got Talent SPKGT rengat ketujuh di Kuching hari 4 tu tadi. Dulu harinya baca ia maya programnya Dato' Seri Fatimah madah ke program nintin tahun ke diatur KPWK-nya ukai seminat ngembuan tuju mandang ke pelandik bakal belagu aja tang belak yang kau mantai ke pelandik bukai bak balan nembiak. Kesekali tu SPKGT bisik antara pekit nengah online ungkup pelilih Kuching Miri Bintulu ngau Sibu kemujur mata 1681 ikon nembiak miat. Projek ngagak jematan Nanga Lasa 2.43 km pemanjai ngau ungkus belanja lebih 597 juta ringgit di Sadang Temu kena 19 Januari tahun 2025. Projek kedia tu udah manggai 96% temu berengkah digagak kena 22 Mac 2019 udah bersedia merik pengelantang ngagai mobiliti serta penumbuh ekonomi menuanya. Sapit Menteri Pemansang Infrastruktur Sarawak Dato' Insinyur Aidil Lariwoo madah pengawal ngagak jematan tu dekannya di game changer ngagai penghidup rakyat di menuanya. Iya mega madahka pemesai guna projek nya dikena ngangkatka tikas pemanah pengidup rayat lebih agi peranak menua Daro. Sebab itulah satu teknologi mempercepatkan pembinaan apa nama jambatan, terutamanya river piers tadi. Ya. Dan sudah tentu apa nama kaedah-kaedah pemaju untuk apa nama memajukan pelancaran girder seperti installation girder yang menggunakan trunnion form yang begitu canggih juga untuk kita tengok yang mempercepatkan pembinaan dan seterusnya dia dapat apa nama kaedah membuat girder menggunakan post tensioning, iaitu dibuat dia box kemudian ditarik, yang itu lebih dapat memanjangkan lagi dia punya girders. Iya madah munyi nya maya stitching ceremony Jematan Nanga Lassa di Daro kena hari 4 tu tadi. Nama kerja kuya Dato Insinyur Aidil madah, projek ikonik tu deka disambung ari Tanah Besai Daro ngau Pulau Beruit ati nganti servis feri ke udah lama dikena di menuanya. Ku iya pemansang baru tu disadang ulih ngelantang ke pejalai ngelawak menuanya, ngemuntang pengawal ngatur ekonomi serta nempak mayuh lagi peluang penatai pemisik lebih lagi ba sektor bertanam betupi, orang berikan ngau dagang temuai. Mainnya mega Sapit Menteri ba Upis Premier Sarawak Perkara Korporat Pemadah ngau Ukas Dato' Abdullah Saidol madah sejarah projek ngagak jambatan ba Jalai Nebing Tasik berpun ari Aum Kunsil Negeri DUN tahun 2015 subak alai mainnya Kepala Menteri bersetuju menua pesisir Sarawak digagak ke jambatan ari selatan datai di utara Sarawak. Ia ngonyak ngari ke rakyat dia beri terima kasih kepada Premier Sarawak ke udah bersetuju masuk ke belanja besar ngagak projeknya ungkup selampur Sarawak. Dan mewakili warga Pulau Beruit, kami merasa bangga dan apa ni rasa terharu kerana pulau rasanya satu-satu selain daripada Pulau Pinang lah kot, satu-satunya pulau di Malaysia yang dibungi oleh dua jambatan dan satunya salah satu jambatan yang kita pada hari ini ialah jambatan yang kedua terpanjang sekali di Sarawak. Saya harap sistem perhubungan pesisir ini nanti akan dapat membantu masyarakat kawasan pesisir untuk secara tidak langsung menaik tarafkan sosioekonomi mereka, sistem perhubungan dan sebagainya. Bela datai mainnya Kaban Kunsil Negeri ADUN Daro Safi'i Ahmad, pemangku Direktur Upis Kerja Raya Sarawak Insinyur Wisil Lichok ngau Sapit Presiden Sitak Mukah Sapri Saili. Kaban Kunsil Negeri ADUN Simunjan Awla Dris udah datang ngerica program Lumba Nintin Tahun Sekolah Primary SK Abang Man di Simunjan hari 4 tu tadi. Penataya ngau bini Nap Siah Abang Kediri ngerica lagi programnya tahun tu. Medranau Alwa madah ke gerempung apa indai ngau pengajar PIBG megai tanggung pengawak ke besai nyau pemujur pengawak ngatur program di sekolah. Ia megang ngarap ke kerjasama ngau kaul ke mana PIBG ngau sekolah mengkang di Kemerat serta dipajak ke ungkup pemansang pemujur nembiak sekolah. Dah kata dulu buletin Ukas Iban, boleh aku si Matawil. Sebenarnya ujung ke berita, aram kita sama like, share, dan follow semua platform media Ukas yang kaum portal ukas.sarawak.gov.my. Dan Ukas channel di YouTube ke penemu berita pemadu baru di Sarawak. Ke penghujung buletin Ukas tu, kita mendak Premier Sarawak bertuai ke pengawal Petroleum Sarawak Berhad. Petros bertemu dengan Mubadala Energy di Abu Dhabi. Kena hari 4 tu tadi. Ukas #SaluranInformasiRakyat. Selamat ngalih hari.